Rancak ari no mah. Nembak moi. Diang. Oh. Kinyang jalo. Jalo. Ngapo ang? Main FF. Main nembak, Mak? Jan lupo main FF ko, Bang. Main FF. Rancak lah nembak, ah, Pipi hanyo baru nembak-nembak dalam HP dah. Sero dan candu yo, Bang, nah. Dan candu main tu dah. Yo. Tak tembak ni dia dah. Tak dah. Ambiak nah, ndak minta tolong lah nan cik, ambiak sepatu dalam tu je, Bang. Pona nang dek main Free Fire mah. Dia dak pai nembak ngan dia dah. Dak dah. Nembak-nembak nang HP lah, ko juang taruih isuak dah mo. Sepatu lah lamo ah. Suak bali ni sepatu baru suak mah, Diang. Kalau ado pitih, weh. Kalau ado pitih. Yo. Tu kojuang lai cek den. Ko ponang di game, game ka game, game ka game taruih je. Oke, kaus, guys. Yo, nepang, bak ko yang dah. Nepang, ambiak. Lamo lai, Diang. Copek lah, Nek. Oi, nak ujan, wah. Wah. Ang pona nak main Free Fire deh mah. Game burik tu nah, game burik. Eh, yo, dompet den tingga mah, Diang, dompet. Duit lai mah. Wak sia mah. Yo. Lah, iyolah. Yo dak ka pai ang pai nembak dah? Tak dah. Yo dah pai nembak lai. Pona nang di game-game bongak tu dah. Ambiak minum tu, cek Diang. Copek lah, nek ang lambek sado dah mah. Pona di game ni buntu tang dah lah suak nah. Auih, Bang. Yolah, den pai nembak dulu, Diang. Makasih, Dei. Dei. Eh, iyo. Ka mungkin den pakai anduak gaya apo den pai nembak. Tu baju mo den ni. Bismillahirrahmanirrahim. Untuang dapek. Kok dak nyo lah dapek nembak cewek, kok lai mantan kok ka baliak liak. Ha. Deh, tanah olang tanah. Tantang olang. Oke. Iko ge nampak den dia. Tu nampaknyo dia. Oge dia, oge joleh oge. Iko ge nampak den tadi. Takok tobang lo sak iyo kitanyo. Ka mungkin topang Sail. Andi guri-guri lo nyo di Sail tu enggak ya? Oh, iyo, cia dak ado nampak. Soliknyo kayu tu, Cak, lu. Ah. Oh, lu ni dapek, eh. Jak 6 pagi tu, nah, apo ni, nganyuh. Sampai lo jam 4 potang ni, deh, iyo. Dek apo kanyo kon ni? Ha, ari lah nak ujan lah. Nak ujan paneh lagi. Eh, iyo. Picaro ko lah. Onde mak, eh. Karambia nan bagai on. Kodak tu. Tak ado makanan, apo nak lah. Bak ko caro ko leh. Makanan dak ado lah. Caro ko. Taun ko makan ko. Tak ado makanan lah. Tanyo ndak apo lah, nege ah. Bak ko caro no ko. Den etong ka 10 minik. Ndak ye dapek campan nyo kan tu. Itu lah den lah. Dapek lah wo lah. Den baliak leh. Iyo. Kanyo ko den campan lo wo yo. Iyo. Yo nang ah. Ciek. Ha. Ado etong nah. Duo. Tigo. Ompek. Ha. Eh, karambia. Limo. Ulun ni mangarik apo angko apo dah lah. Anam, ha. Tujuah. Ha, ndak yo dah. Apo lah tigo lah. Lapan, ha. Den etong ah. Ha, alun dah. Sambilan, ha. Ni bak apo kanyo ko ah? Tak dapek je dah. Indra. Ha. Ado nampak olang apo ni? Dak ado nampak dah. Dak ado jatuah olang aia ko dah. Dak ado ah. Dak ado nampak dah ya? Dak. Ore olang tadi. Oh. Jak ado siok dah nak lah. Ah, jak tadi ko lai. Jak tadi ya, jak 6 pagi ni dah ni ko dak ado dapek dah. Lah potang ge mamang dak makan-makan ge dah. Eh, iyo. Lah potang ih. Eh, makan mulu. Tinyak dulu deh. Iyo. Tori lah kanyo dah, lai dapek. Iku dak ado dapek dah ko, ha, ko, ha. Ku jan kanyo lawa lai, cek den. Kanyo apo? Kanyo wantino, wantino. Eh, abang, wantino lai pandai. Abang kecil lah jak tadi, ajak potang ni. Bacewek lai, Ndai? Bacewek lai, abang, yo. Den nembak dapek olang deh, yang. Ko dak dapek dek abang, ah. Yo dapek, Ndai, nah. Yo, den cari olang den ni, Ndai. Yo. Dak ado sobok, yang, ah. Yo, ko ado anik ke, wo, kaban mo. Yo. Ha, iyolah. Oi, lo. Halo. Ha. Nah, ini lah. Den sakaletong lah, yang lauak. Ya, kalau tapek, bakok den lai, ha. 10. Ha. Ya, ado mah tapek dah. Baliak mah ni. Ha. Ya. Eh, sial nasib den ni. Baa caro lah. Pitih dak ado lo. Lauak dak mulo dapek den di bak pun. Yo bonang palo ni dah. Pitih dak ado. Ha, pitih mah. Coliak sih lo. Eh, banyak pitih. Iyo, Mang. Ciek, duo, tigo, ompek, limo. Lah 5 juta. Huh, iko tu 10 leh. Onde mak eh. Kayo den eh mah. Ciek, duo, tigo. Hah, 15. Onde mak eh. Hah, iko ado lo STNK namo. Liek ni lu. Apo kah? Eh, tabalik. Hah, Honda Scoopy. Onde. Onde bensin ah. Warna itam Honda no. Eh, wak ju komo ya. Ka bapo lah pek ti ko. Salah pek ti. Ha. Ya, amin, amin. Ha. Sonang ati den dari kini. Ha. Dapek piti. Ha, wak ju. Masin minyak tu. Dapek piti banyak. Iya, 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 iya. Ah, iko tu lai ko mah. Hah. Ado ATM lagi no. Onde, ko lai untuang den sagini. Lauak dak dapek. Ah, dompet dapek. Mantap kali. Ah. Apo tu sandi? Ponong palo. Ah, iko. Satu. Tak joleh hurufnyo. Ponong palo eh. Ha, duo. Oh. 1 sampai 8 nah. Salai bisa ba dapek ko di ATM ko. Untuang, untuang. Lauak dak ado dapek deh. Dompet dapek. Lai den sorang kali. Kalau baduo kan deh, yo ka maliati den. Banyak isinyo. Ha. Baliak mulai. Ko, wak ju ko, ATM ko. Eh, tak. ATM salah den ni nah. Eh, STNK. Sudah duit nampak orang leh. Deh, yo dak ado nampak olang leh. Kari jatuah olang dia. Malah mokok satang lu. Surya Ramadan. Tak kena surya, nggak enak badan, apalagi sudah makan. Mokok surya. Timba dompet sok den di. Kamano pai dompet den di? Caro. Dompet den ni mah. Ingek-ingek no tu. Yo, dompet den tingga mah, dompet. Duit lai mah. Nak sia mah. Ha, den ambiak dompet di didiang di. Cal. Kok bisa lo? Terobok di jalan gak am. Jo, pas den ngojo olang tadi gak ya. Buang rokok lu. Situ deh ku. Sampai ilang. Olang dak do dah, dak lo jadi dapek. Eh. Jadi lu, Diang, yang kadek lu. Iyo, tan apo tan, eh? Dari siko tarobok.